Jonga, hey, mamela, awundaza ne. Jo yetha, hey. Ndivile kuthiwa ibheke imali kuni. Oh, ibheke, Ba ndive ibheke. ngubani? Jo hey, ndithatha apha endiyithethayo. Ah, man, Ye mali endiyithatha apha jo. Nangu Hey, ibheke. ndingafuni ndi. Andisheni izitumate efowuni ndadlala wena ndani kuba. Ye mali ibheke imali. Ah, man, ibheke nawe fondini. Ibheke mnyama ne. Amacembe anefoni ibheke nina. Yanda nezejoyiza na. Kwenzeka ntoni apha Bhongo? Tata Chong. Kutheni jonga jonga into njani? Kugcwele izithembi phantsi. Yabona Zizitya Bhongo. ndiqeshe kho umntu oklina apha. Imigomo yokuphatha nzima. Ndiyayiqesha inene apha tata qha ndiyazi kuvele kube mdaka Jonga ibhongo kwathini? Awushiyile apha endlini yakho kaloku wena. Ndifike kumdaka gqoba jama makakuquku Into yokuthemba wena kwathini? Nkulu into wena wabulala abantu wena. Sozuve. Ndandiyazi uba umzi katata uzawenza le nto Bhongo kwathini? Ndiyagolisa tata nam Yantazana nawe emakhaya, Mos. kuwe time mani. Iphuma Uyabona na ngoku? Uphuma silo uthetha ndithetha. Hlala tata mani. Hlala mani. Khawenze noba yinto ophunga mfondini. Bungwa baselibhiya ema-20 rand yho. Thenga kaloku Bhongo ibhiya. Hayi tama ndithenga bhiya ndithenga kabhibhi mna. Eyi, ntwana le. Sayibhibhi mna yeke ibhiya. Ukuba ndandiyazile izawuyenza le nto indlu katata. Bendingazange ndimshiye ubhongo apha. Uyasela kathi ngokwena ntanam. Eyi mna thusi ndibuya ufuna ibhiya. Jonga ndawubuya mani ummelelo unalo 20 rand mntana mani. Khawuleza. Ayenzi ndladla mani banowari jo. Hlala apha wena bo. Xa senibuyile uzohlala nam. Thethe enye into. Sawulwa nawo onke la maqurha lapha. Khawuleza mfondini wenze le nto ebhiya kaloku. Ewe ndiyazi tata. Eyi. Ayifuzile le nto iyifuzileyo le ntwana. Ewe, uze suka bakuwe nje. So ufuna ndinike wena ingathi andibaweli ndibhiya. Ndizayibuyisa mali Andinamali mani kolima. Ayenze mambumelelo mani. Andinamali mani. Angoko ubhongo. Okimkile le ntwana. Sithi yokhangela inantsi kuyothenga ibhiya. Salinde yona nangoku. Icebo. Mandihambe ndiyokhangela umanqentsu phaa ngakuLux. Asoze angayenzi mna nomhlobo wam le nto le bhiya le. Ibe sungigqibele kudala nondigqibela kudala. Sure, irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nakubuye selihaha akhange ungayazi xa iphuma kudrimkikazi izophuma selivutha bhe nawubuyile and it's here to stay uzilona yeah nawubuyile and it's here to stay. Yeah, niggas who used to rap now bachintshela ku-trap banye bacula igqom ngenxa yonxamela ifame banye they fell off ngoba babhidakala ile game mna I'm high njenge Yebo. Kwenzeka ntoni na kule Soweto? Ujwarha phaa. Ndiva kuthiwa utshisile. Umanqenthu. Hey, ngapha yile ntwana ubhongo. Imosha indlu katata. Eyi. Ininzi into enzeka kule Soweto. Hayi mandibuyele endlini. Ndathenga ifuneka icengwe ndim nayo. Mani nibhongobhongona yini mancede mani akhala kuweloda mani. Ngoku yintoni? Eyi nemikhuba le ndoda, nemikhuba utelesvestireni. Ndim ubhongo kancede. Yakubona uba ubhongo 20 rand mntakwethu, mani, into- Ah, ufuna 20 rand kum. Usenencala Phuma phuma kule yathi. Nencala la Phuma bantu phuma kule yathi. Ndakubona ubicingo man. Hey. Ayincedi. Fuck off, Bongo. Hospital 20 rand. Bongo, fuck off le vasa Yini, apha. Lukhanyo? Fuck off. Hayi nye Lukhanyo. Umdala for into uzenzayo tata. Bona mna semncane ngambile lukhanye bancane kaka. Mebona mna umna siphethe 20 rand xa ndambone becingo. Kaka le bayenzayo. Bongo! Bongo! Hayi madoda mani. Shiya endlini uzothini ntoni efuna emva kwam? Hayi, madoda. Awunowelela mani umtatama. Funa bani ngawo? Ngoku bumntu usithi uyothenga ibhiya kaloku. Ibhiya zama ndizamile akho bani banobuhlobo ngam. Yeke yebhiya, yeke yebhiya. Kwenzeka ntoni? Umanqentso apha ezantsi, kwenzeka ntoni phaa? Yabo tata kamanqentso ifuna ithetha mani yabo. Uboya ndisopa ndikulo mntu nguye. Umanqentso. Hayi vandaleza ngabahlali masambe matata yeke. Yabona mna ngazikuphole kohleli nam uzayam. Yabo ufike kwantomnandi ngoku uhlane bhongobhongo ubuhle nonyana wakho ubuqu bakhe ndim lo tata. Hey Bhongo kanjani? Hayi andazi nto bantu. Ikhona imali endinayo wena Bhongo qha. Imali? Theni theni. Mama mfondini. Oh wena mvuse emaqeleni. Bendingafuni uyityatyaleni laa mali. Abo. Yabona mntwana umdaka yonke time bebulala sometime xa Mamela ke Bhongo, mamela. Nikana ndigcineleni imali yakho ma ubuza kwenza ntotale imali yakho. Mamela mfondini, ndicinga cause andiboni nto kutya apha. Awubonele baba? Iya phaa kulaa plastic emnyama. Thetha. Ukhangele phaa isiphatho sam siphaa, ukhangele phaa uthathe i-200. Theni imali i-200. Uyothenga into yokutya mfondini. Yabatsho. Sithengela amathumba ngoku. Ndifraye pha. Lasinetapile rese 5 rand. Khawuleza mfondini, khawuleza. Koyika tata man no uyandazi mna. Hayi ma. Hey, Yazi man tata man. Yabuya. And it's here to stay. Yeah, it's really here to stay. Chile bra, rap zabo yangichaka kusinene sinamathambi dream diggers gcwele zedlala ngegama ezinye zisakufadala xa sibuye siphantsha rha haters khala qhwa bese hlanza na ngamaqala inkala nzinza mbetho rhasatsha khona i-beat flow ngelebheni sinqobe ngithola kanjani sisiphithiphisha sihlale sikhiliphethe kasiphethe sithi hlakaza siqhwaba sabantwana thina mike sathandana kasi liyakhasa ke rap ngoba sifocuse ke rap ngale rap funa uvuselela. Every time it's push, I will make sure you haters are hammer the waist. Underground ngakhona negolide, yes banga we try to move high. Ngoba umoya wefence. Tata, kwavele fonini. Tata! Tata! Hayi man, Bhongo kwethu. Mnandi bo. Hayi kwethu. Kuyahlala sikipe shushu ke nibonile ba. Yabala kahlale phansi nathi ngawuqaqe. Lala mina mntana, andifuni ukuqaqha ngokwami. Ima, Bana kudelela Bhongo. utata. Respectile. Yinyama lena mfondini. Yabona ke bawo. Inyama ndifuna apha ebhayi nje. Alibhoko. Alibhoko bawo. Isaselo nje Bhongo. Hayi selwanga lelo xa ubona bophaka amakolti ukhupha idliso kwimibhote yakho ulunywe isusu same time uyayijikisa ufumane 2 ezifresh so nafaka ukuthi manenze loo nto but bengakudeleli tata ayifunwanga ndim mani kayeke bawo mani. Sisaneglasi kaloku sigalele mfondini. Yabona iiglasi zendaphunda zophula zonke kaloku ba mna nditya kuni. Hayi, awufuni unditshisa isibindi Bhongo ngoku. Enza iplan mfondini. Okanye uba iglasi ayikho asuyisela le. Silapha eqonce apha ndizogeza. Ndiziva iglasi lapha. Nakhangela mfondini. Ndiyile nangoku ndifumene ezazihamba apha nandizifumana phaa emagqirheni. Isa Ngolosimo sayo mna tata, evasiswa ishene ekhaya wena ndim othetha nabantu bapha lapha endlini. Andikwazi utheni. Awundikwazi utheni nangoku andisiba ufikile wahamba uyothetha nabantu bakokwenu. Ulapha nje kungenxa yabo but akho loo nto. Yavula lapha. Babhongo mani, uye kubuthetha mfondini. Yho, yabona xa igalele ndizayimosha tata. Ngosazifika apho ithuma khona le nto tata. Uncila rho mfondini ufuza unyoko. Enye into Bhongo funeka sike silungise apha mfondini. Together your time. Uthuktheni? Funeka silungise apha mfondini, funeka sipeyinde apha. Uyabona kunjani apha? Yabona ke kufikile wena. Kuyabonakala. Kufikile ke ngoku. Kuyabonakala apha kwagqibela upeyinda ngoku kwakukhona apha endlini. Akunayo imali ongapenya kwazi ne-350 zam nezibhatla matyala imali yam. Eyi, hayi, Nongasente nje. Hayi, Awufika wena apha elungisekhaya indlu yakho le utshilo nje ikhaya lakho nakushiyela ikhaya lakho. Masiyeke leyo gogo, masiyeke leyo. Umfazi umfumana nini mfondini? Ukulibele butywala. Bafazi. Yile nje ukhona umnani samjongile apha ezantsi. Cha nje uthana angafuna umintroduce apha kuwe. Yho. Yabo, yonke into ndiyele ngokuphola. Uzawufisa isishumane. Hayi, mna into zam ndizenza ebusuku, mna ndibonwa mna ngam. Umbumelelo le into abazenza ngabona banyonyoba abambumelelo. Oho, andimane balo khona unyana akhe ndakhe ndava kuthiwa ubusa ehlongweni. But oko wayesithi usehlongweni ngoko anganganinzi umbumelelo. Hey. Umbumelelo nixoki akanayo ngalomfazi personal ukhandi. Mfondini. Ishumane lakaka labantu. Mamela, mamela, hey Bongo. Tata. Mamela, mamela. Ndicinga uzawubuya utshintshile ubusenza le nto nangoku. Uyabona na nenkani mna tami ngilomntu nguye mna. Utshintshile ngakho mfondini. Ndatsho ndifuza wena nje. Hayi, Ndifuza hayi, wena. hayi Bongo kwethini. Ufuza unyoko nje, ufuze bani? Uyakumama, uyakumama ngaloluthanda ugqibela isusela le bhuya. Hayi kwethini Bongo, asoze wenze loo nto. Let me rewind back, phathela usasko ndifuna istablet. Most yamajita achitha ixesha lokulokhu uparkman. Stuck endleleni ibus ferry uye nomakhe. Skim sam betha umjike punches gqiba jame. Ndisaphethe uzawunangaphila elirhuzulwana alinakuxesha samachuzi bheza yona nangaphiwa eyam induku yenzela ukuhlinza ndichithile icareer awunakufika ndisila that a lot of niggas suku sole dream anakujika if awuthembi sole anakujika banondithathayo mna ngesiXhosa. If you are my fan, ithango phola. Into zabelungu kanjani? Ngoba into yami kudala yalungayo. Qha ndiyazi bendisokolisa ngoku. Umntu ingathi iimali zakhe ndim wayesebenza phaa. Ndim wayesebenza phaa. 12 years yonke. Hayi noba yimiliyoni ngoku. Rha bazawunyobhongo ndizababonisa ndim ohambela iimali zam ngoku. Wala zayifumana into yokhwela. Ndathanda usokolisa ezintwana apha kusasa mani. Indawoni mani nale ndawo? Ingathi kweli cala mani umakoti. Noba kungathiwani. Asoze ndibhidwe yisowe. Ingathi kulapha mani. Eyi, eyi, ingathi kutshintshile notshintsha ngoku. Khami ke. Hayi, hey Lux. Khawusondele, khawusondele. Lux. Ndikhangela sisirhoxo mani salapha mani. Esiphi? Umakoti Oh, undawo. umakoti awulapha ulahlekanga. Yazi uba ndithi nguye lona lo. Hayi. Hey. Mfondini uyaphi uphethe Hayi, ba. Ngawuthi uyaphi uphethe inantsika ifayi. Ah, ndisaleqa kwezi ndawo zam ze-UIF apha eLorraine. Abelungu bayandisokolisa fondini. Bayakusokolisa ne? Ah, uzawuqala ubethe ibhiya mos. Ah, akho ngxaki. Ah, masiye ke Phantsi le ndawo. Kulapha ne. Hey. Hayi kaloku ndimdala lo mfondini, umntu uyalibala mfondini. Njini yiza mfondini. Ndagqibela nini, ah. Bona le tata lona. Andimazi ufuna ntoni apha. Befikele ntoni apha kanti uzafika vuka hamba yoncila apha. Andidibani nomntu ungenanyani mna. Umntu avukele sisetwe ngakusasa emdala kangaka ya. Sis. Ndazenza ngondomelele. Ye mana hamba nootata batheni abaya. Ngeske wahamba mana angabikho angabuyeli kum. Uzondenzela istress apho mntu Soweto. Yes, sasondomelele yaba. Lempumelelo. Bambondomelele man. Mani awuqinisanga tata wakho wena mani. Tshini. Uyathanda upenda into engangoyo wena Mpumelelo. Hayi mani hayi hayi ndenzele zonto mna. Hayi fondini sakumba ufuna uncola nam. Hayi mani hey hey yabona ke hey, yabona sawuxabana ke. Hey xabana apha hey. Hey apho hey. Ubona kusela twa ngunkuma. Uphi tata apha? Akusela twa ngunkuma. Mani Mpumelelo, balukhukhu mani wena mani. Jonga, suthini xa ingenziwa nguwe? Xa ingenziwa nguwe wena uthethe. Bana bana lathi ngunkuma wena apha. Ndingoqala nawe ndakhe ndakubona phofu angathi ngoqala, ngoqala wena. Ndibone kuwe. Nguwe loo nto. Jonga uthathela plastic apha. Mpumelelo, jo, kaloku undisokolisa mani wethu mani. Hayi mani, telefoni ndimlele mani. Ndizayibuyisela kwakho. Hayi, jonga, Ndizayithatha ndiyibuyisele. bizela umlilo. Ndizayibeka kwindawo erayithi le plastic. Ndizayilahla apho uyaziyo uba kulahlwa khona, kulahlwa ezantsi ngunkulu. Suncofa wena, suncofa. Mpumelelo, ukunyola wena. Ukunyola Mpumelelo wena. Babhalaza ndinayo. Sitya ibhotile nalaa ntwana ubhongo phaa Njani ungabizi kodwa thanda uphathwe ndim Kodwa yatipa laa ntwana leya. Uyenza njani loo nto? Uphathwe ndim kaloku izolo. Kaloku usike wahamba wena mfondini, ingathi uyaleqa indlela ohambe ngayo phaa. Hayi ndonqenile kaloku tata uthi ufika. Nam sendihlala apha. Hayi mfondini, hayi mfondini. Mandihambe. Hayi unofika phaa kwam kaloku mfondini. Ungakuzikhuphela ngaphandle mfondini. Oyini tatama andiphili. Uwesingeza nini ndibuya ngasemakhaya? Ngulo mntu wakho, le ntwana yakho ubhongo. Kwasangantwana plus nale ntwana unantsika biza le ntwana. Umpumelelo. Mpumelelo ilapha kwindawo yokuclean. Yho, ndifuna ubabona abo. Bandenzisela abo bantu. Bakwenzisela? Andithenjwanga ngoku. Njani Ndithi ndihamba. usukhula nabo aba bantu? Betha mfondini, betha kaloku uyaleqa wena. Ndiyaleqa nyhani, ndivelela loo nto uyandithethisa nawe tata. Iza mfondini, ibalulekile le nto uyihambelayo. Hayi ndihambela iimali zam apha. Iimali zakho lo. Andisaphangeli kaloku tata ngoku. Hayi bo. Ndigxothiwe apha emsebenzini. Yho. Yintoni ngoku? Apha ngona sasishomeni noMpumelelo, uziqonde uMpumelelo abalunganga. Ndakhe ngondithanda uhlala naye phaa, sime ngosela sithi ndagxothwa emsebenzini. Tyhini mfondini, uyabona Bahleli bona ngoku bayazifumana imali nalaa ntwana Uyabona yakhe, umntwana osegxothiweyo? yakhona ntwana yakhe, noba wayisho incinci mani. Ibuyile entlongweni laa ntwana. Umpumelelo le ntwana mfondini. Khona mani laa ntwana, uyala ntwana. Hayi, Wambe hayi, ndiqala hayi. uyazi kantloko wathi kaloku womntu uthi bayisetrongweni laa ntwana. Tyhini. Yho. Uthumela yona ngoku. Uthumela kum. Undibona imbaleki kanti ndandingafuna ukuxelela ngalaa mini. Ndithe nqa mani ngoku mfondini ngoba ndandibona uba ikhona into engekho rayithi ngawe mfondini. Yho.